Songon dia ma na indah, baen damang ma. Mauliate. Di hami angka paribanna, na mardos tahi hami, na ingkon ninna marjoget dohot lae nami. Jadi di hamu parmusik nami, angka musik, sitortoron nami, stay tune, you know? Stay tune, bro. Laos dison ma hupasahat hami sidua, baen ma na hombar tusi. Panorang gondang dia. partingkian on. Adong so uduti hami angka ulaonta. Parjolo ma jo hami mangido tu parmusikta deka. Jadi di hamu amang parmusik nami. Di bagasan partingkian on, na laho mambuhai ulaon ma hami. Di suhut paranak dohot suhut parboru. Asa parjolo ma damang gondang somba tu Tuhanta dohot tu Amanta Raja Inanta Soripada. Boha adong annon na sala di pangalangka nami manang di pangkuling nami, asa marpangago angka Amanta Raja Inanta Soripada. Uduran ni hulahula na niambangan rap dohot uduran ni saluhut ma gaganan ni hulahula nami. Baen damang amang gondang somba i. Jadi on pe di hamuna parmusik nami. Asa baen damang ma gondang beati, asa liat panggabean, liat parhorasan di hami na marhulahula boru. Tung tangkas tangi hami tu jala tung ulaon hami. Hami nangkin tung tangkas mamboan boras pir. Asa dohonon nami tu boras pir, dohonon nami tu hamuna. Pir ma inna pongki paulpaul pansalongan. Pir ma tondi ni amangboru nami marga Manik. Luju-luju ma nang angka pangomoan. Sahat ma inna solu, sahat ma tu bontean. Nunga dipasahat hami boras pir. Sai sahat ma hita tu panggabean, sahat ma nang tu parhorasan. Nunga dipasahat ma tingki tu umur nami. Hata ni natua-tua, asa arirang do antong na marhalto, on dolokna i do antong na marrobean. Horas ma hami raja ni hula-hulamuna saluhutna na manjalo. Ditambai Tuhan ma di hamuna raja ni pamoruon nami na mangalean. Sidok boti.